Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пӗлтӗр иртнӗ сумлӑ конкурс парни тинех авторӗ патне ҫитнӗ. Сӑмах Волгоградра йӗркелекен «Вечный огонь» фестиваль пирки пырать. Ӑна 2020 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пандемие пула вӑл инҫет йӗркепе иртнӗ. 200 ытла ӗҫрен тӳресем пирӗн ӗҫтешӗн фильмне палӑртнӑ. Марина Карягинӑн «О чем молчат куклы деда Тироша» ӗҫӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ӗҫ ҫамрӑксем юрланӑ, ташланӑ. Пӗр шухӑшсӑр нимӗнскер хуйӑх тавраш пулман. Ку фильм пуканесем ӑсталанӑ Терентий Дверенин вӑрҫӑ ветеранӗ пирки. Ку пултарулӑхпа вӑл 85 ҫулта кӑсӑкланма пуҫланӑ. 11 ҫул ӳкерсе тӗп сӑнарпа ҫывӑхлансах ҫитнӗ пулин те ӑна калаҫтарса яма ҫӑмӑлах пулмарӗ, тет автор. Апла пулин те самай паха материал пухма май килнӗ. Вӑл Ӳссе ҫитнӗ пӗве кӗнӗ ҫӗре шӑпах вӑрҫӑ тапраннӑ. Вӑл ача чухне аппаланнӑ хӑйӗн йывӑҫран касса кӑларнӑ япалисемпе. Анчах та ӑна ӗнтӗ вӑл ялти йывӑр ӗҫпе нушаланса пурӑнакан тӑлӑх ача тем вырӑнне хуман. Вӑл каласа парать: вӑрҫа ӑсатрӗ тет, манран тӑрса юлчӗ, шкул чӳрече янаххи ҫинче Манӑн пӗрремӗш ӗҫ йывӑҫран касса кӑларни. Вӑрҫӑран таврӑнтӑм, вӑл мана кӗтсе ларать тет. Вӑл мана шаннӑ тет чӗрӗ таврӑнасса. Куҫҫуле кӑларать вӗт. Вот тӗлӗнмелле ҫын. Тӗлӗнмелле ҫын вӑл ача чухнехи ӗмӗтне ватлӑха ҫитиччен упраса пурӑнма пултарнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ шӑпах ҫак хушӑра халӑх ӑстин маҫтӑрлӑхне сӑнаса виҫӗ пайлӑ фильм ӳкернӗ. Вӗсенчен пӗри «Ҫӗр ҫул иртсен» ятли 2013 ҫулта «Голос Евразии» фестивальте чи пысӑк парнене Гран-прие тивӗҫнӗ. Волгоградра та «О чем молчат куклы деда Тироша» тӳресен кӑмӑлне кайнӑ. Ман шутпа вӑл хӑйӗн чунлӑхӗпе, ҫынлӑхӗпе, хӑйӗнчи ҫут ҫанталӑкпа тыткӑнлать. Вӑл йывӑҫ-курӑк пек, ҫеҫкесем пек, ҫил варкӑшӗ пек ансат. Вӑл ҫын. Ӑна ним те ытлашши кирлӗ мар. Вӑл мӗн пуррипе ҫырлахать, хӗвел пӑхнӑшӑн савӑнать. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗпе киленсе пурӑнать. Ҫавӑнпа савӑнса вӑл хӑйӗн ӗмӗрне те тӑсрӗ. Ҫавӑнпа киленӗҫ тупса вӑл 101 ҫула ҫитрӗ. Тӗлӗнмелле мар-и ҫакӑ? Ҫак хӑйне евӗрлӗ мар-и, уникаллӑ мар-и кирек камшӑн та, тӗнчери кирек мӗнле ҫыншӑн та, кураканшӑн та, этемлӗхшӗн. Терентий Дверенин пурнӑҫран пӗлтӗр уйрӑлса кайрӗ. Вӑл 101 ҫула ярса пуснӑччӗ. Терентий Парамонович пуканесен ҫулран ҫул ӳссе пыракан йышне сӑнама кӑмӑллӑччӗ, тет фильм авторӗ. Ӑста иртнӗлӗхе юлса пыракан чӑваш тӗнчине чӗртсе тӑратассипе ӗҫленӗ. Йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепе касса кӑларса чун кӗртнӗ. Терентий Парамонович кун-ҫулӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑрҫӑ вучӗ витӗр тухса Берлина ҫитнӗ. Чунӗпе яланах тӑван ял пуласлӑхӗшӗн ҫуннӑ. Фильмра та вӑл хӑйӗн ыратӑвӗ пирки калаҫать. Ҫавӑнпа та режиссер тӑван халӑх ҫыннисем пирки ӳкернӗ ӗҫсем тӗрлӗ шайри фестивальсенче палӑрнишӗн хӗпӗртет. Чӑвашсем ҫинчен ҫӗршыва, тӗнчене каласа пани паха, тет вӑл. Сӑмах май, Вечный огонь фестивале пирӗн ӗҫтешсем тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Унччен ҫичӗ ҫул каялла Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ сюжетсен ярӑмӗшӗн тата Аса ил-ха салтак кӑларӑмшӑн сумлӑ парнене тивӗҫнӗччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.